Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku mau kasih tips ketika mesin obras kalian lagi error. Jadi kalian bisa gunakan jahitan zigzag pada mesin jahit portable kalian. Ini aku pakai mesin Singer Start. Jadi setelannya extensionnya di angka 4 dan jahitannya yang zigzag yang kecil. Mari kita coba. Jadi pertama-tama kalian bisa tekuk kecil kain yang akan diobras. Jadi begini ya. Kalau sudah begini, langsung ditekuk seperti menjahit seperti biasa. Jadi usahakan ininya sama, jadi biar kelihatan rapi. Jahitnya itu antara ini lipatan ini, biar benangnya enggak bruduli. Coba taruh dulu ya HP-nya, soalnya susah. Dan ini hasil akhirnya, lumayan kan, jadi kayak sudah operasan. Jadi kalau urgent, males ke tukang obras, mesin obrasnya lagi error, bisa coba pakai ini. Oke, selamat mencoba.